ЦӀагӀа маьре хеза кхалсаг яле, йоӀ йодаш хиннай. ТӀаккха шоай болхаш ха хиннай цар, дехьа лоалахочун яр, сихьр яр, даь-веший йоӀ, наьна-веший йоӀ вӀашагӀкхийтте, кхоъ, пхиъ, ворхӀ. Иштта, дий хьона, ихаб уж хи тӀа. ТӀаккха уж хи тӀа боагӀаргболга ба хой, кагий нах мишта ба тхьайса. Дала аьннадале, даха вош сакъердадда вай, аьле, дий хьона, кагий нах хьабоагӀаш хиннаб. ДукхагӀа йолча хана мехкарий хьатӀабоагӀаш кагий кӀал латташ, мотт нийсъе, шоай говраш цхьаннахьа дӀа а тайсе, гаьнара боагӀаш, йихи гӀолла боагӀаш, гӀаш хьабоагӀаш хиннаб. Боккъал уж кӀудалаш хулаш, шоай цу тӀа ӀотӀаоттае, балама тӀа хьа а баьхке, кӀудалах чами боаллаш хиннаб. Цхьа, дий хьона, мерза дӀатеха цунах. Ӏа божаргбоацаш, эшача хана чехка хьабоаккхаргболаш, чами, ковш ба-кх из, черпак а да цох дукхагӀа. Лаппен цхьа, дий хьона, наькъа тӀа уж вӀашагӀкхетий. Деррига хилда шун, мехкарий. Марша дахалда шо. Зе долаш дий шо? Зе долаш делац. Говраш йолаялийта арадаьннадар тхо. Де ди хилац, дийнахьа цӀа дӀа-хьа хохкаш ца хилча, е хи тӀа бига хий ца молдича. ТӀаккха кагийча наха дега хьамсара болаш нах ма хулий, царех бӀарг кхийттача дега совгӀат хулаш. Оза гӀолла бе хьогӀаш? Цхьаболчар безам шира баьннаб мотт цо. Тха нанас оалаш да-кх массаза, тӀоа тӀабоагӀаш а, дукха юха цӀи йоаккхаш хьаэца беза аьле. А тӀаккха ший хана хьа ца ийсача фу хул? Вар тас-кх, вар. Хьасанбий, ер топ шун коа хьежаш етташ я хьона. Из хеташ ва со. Кагий нах, кхы хӀама эший, тхо даха доахк. Дала раьза хилва. Маьрша лелда шо. Зайб, Ӏа юха соцаре, хий ла Ӏа сона мо. Еле, еле, дале кагийча наха хий. Хьо хургья аьнна мел хетта моттиг тӀехьаваьнна лораеш лел со. Тахан сона дош дала деза Ӏа, Зайб. Сога мара маьре лургдац Ӏа. ЙоӀа, атта дац хьона дош дала. ЗӀамсаго дош доаккх, югаргья аьле. ХӀаьта дукха моттигаш я виц хьона. ТӀаккха из дагахь кхы а котхул. Аз ше югаш хиннаяларе, йоагӀаш яр из сога аьле оал. Аз сай дог дӀа ма хайтадий хьона, хьона ха ма хой хьо сона хьамсара вар. Сенна деза хьона уж кхыдола дешаш? Сона чӀоагӀа хетац из дешаш. Хоза кхийна йоӀ я, наьха бӀарг кӀойташ. ЦӀагӀарчар низ беш хилча, кхалсага уйла хувцалуш хул. Цудухьа дех аз хьога. Вайна шинне юкъе латтача безамах со хӀамах шек хилац. Аз дош лу-кх хьона, хьо мара кхыча зӀамсагага со гӀоргьяц аьнна. Зайб, из дош чӀоагӀдеш, Ӏа хьай пӀелгагӀара чӀуг сона ловре. Укх чӀуга духьал аз сай дог долча баьккха бустам ва. Шаккха Дала раьза хулий кхалсаг, бӀарсаг, цига иштта тӀаккха боккхийча наха дӀа а бахе, гаргало еш, моттиг еш хиннай.